Elle a dû faire toutes les guerres pour être... Je commencerai par donner ma propre définition de la poésie. Pour moi, lycéenne de 17 ans, une poésie est un chant romantique dans lequel on expose de façon structurée, à travers un rythme spécifique, des idées personnelles concernant différents thèmes, comme l'amour, la colère, l'angoisse, la passion, la tragédie. La poésie a traversé les siècles, les années, les courants depuis l'Antiquité. Je trouve la poésie indispensable, car chacun peut s'exprimer librement, de manière implicite, à travers des mots, un sens, un rythme. La poésie est un art dans lequel il y a une certaine liberté de langage, de parole. Au niveau des thèmes, chacun peut faire sa propre poésie en fonction de ce qu'il ressent à différents moments. C'est donc ce qui m'a amené à choisir le thème dans lequel je ressens une vraie attache, qui est la passion amoureuse. La passion amoureuse est une chose plutôt rare de nos jours et difficile d'accès. Mais si on remonte dans les siècles d'avant, cela était quasiment habituel. Si on prend Roméo et Juliette, nous pouvons dire qu'ils ont connu la vraie passion. La passion est une chose dont on ne peut pas se passer, une chose avec quoi on a une réelle connexion et qui est indispensable à nos yeux. Une chose qui pourrait nous occuper et qu'on aimerait faire tous les jours, à chaque heure, à chaque minute. La passion amoureuse est lorsque notre âme trouve son âme sœur chez l'autre. C'est aimer une personne au point de pouvoir mourir pour elle, de se sacrifier pour elle et de ne jamais la laisser, peu importe les obstacles. C'est lorsque notre cœur bat à toute vitesse pour cette personne et ne cessera jamais de battre pour elle. Lorsqu'on a cette passion, alors plus rien d'autre n'est important. J'ai donc choisi ce thème car je pense, comme je l'ai dit précédemment, que de nos jours, avoir cette passion pour une personne, l'aimer au point de tout faire pour elle, changer pour elle, la regarder en se disant « Mais comment est-ce possible que je l'aime autant? Comment je pourrais vivre sans elle ?» Eh bien, cela est très rare dans le monde dans lequel nous vivons aujourd'hui. Moi, personnellement, j'aimerais avoir un jour le privilège de connaître cette passion pour quelqu'un. Avoir des papillons dans le ventre quand je la vois. Évidemment, cette passion peut aussi nous amener à nous détruire, peut nous faire du mal tellement on a de l'amour pour la personne. Elle a le pouvoir de faire souffrir et d'amener à une déception amoureuse. En général, c'est lorsque deux personnes s'aiment à en mourir, sont fous l'un de l'autre, mais ne peuvent pas être ensemble, car lorsqu'ils sont réunis, tout va bien, comme tout va mal. Ils se forcent à ne pas être ensemble, car leur amour est séparé par une certaine distance. L'attachement est une chose forte, qui peut être dangereuse, car même si nous nous aimons, on peut se détruire mutuellement. Honoré de Balzac a dit un jour « L'amour est une passion essentiellement égoïste. Qui dit égoïsme dit profond calcul. » Puis Emmanuel Kant a dit également « La passion amoureuse ou un haut degré d'ambition ont, de tout temps, changé des gens raisonnables en fous qui déraisonnent. » J'ai donc choisi 7 poèmes qui sont inscrits dans ce thème. Le premier note l'idée que la jeune femme recherche la sécurité d'un papa et la trouve dans l'homme qu'elle aime. Les deux âmes qui se sont aimées très fort dans une vie antérieure se retrouvent dans la présente. Le deuxième poème souligne l'idée d'une passion malheureuse dans laquelle c'est un amour à sens unique. Le troisième est la disparition de la personne qu'il aime. Le quatrième donne la définition de l'amour et donne la manière dont on doit aimer une personne. Le cinquième souligne une certaine peur d'aimer, une certaine haine. Le sixième note l'idée selon laquelle l'amour est séparé par la différence d'âge entre un homme de 50 ans et une jeune femme. Le septième est une description d'un amour sincère. L'homme exprime par des mots et un rythme de phrases sa passion amoureuse pour la femme qu'il aime. Je commencerai par le premier poème, qui est Poésie diverse de François-René de Chateaubriand, 1797. Lydie, es-tu sincère? Excuse mes alarmes. Tu t'embellis en accroissant mes feux. Et le même moment qui t'apporte des charmes, ride mon front et blanchit mes cheveux.
au matin de tes ans, de la foule chérie, tout est joie pour toi, espérance, amour. Et moi, vieux voyageur sur ta route flétrie, je marche seul et voir fini le jour. Ainsi qu'à doux rayon, quand ton regard humide pénètre au fond de mon cœur ranimé, j'ose à peine effleurer d'une lèvre timide de ton beau front le voile parfumé. Tout à la fois honteux et fier de ton caprice, sans croire en toi, je m'en laisse enivrer. J'adore tes attraits, mais je me rends justice. Je sens l'amour et ne puis l'inspirer. Par quel enchantement ai-je pu te séduire? N'aurais-tu point, dans mon dernier soleil, cherché l'astre de feu qui sur moi semblait luire, quand de Sappho je chantais dans le réveil? Je n'ai point le talent qu'on encense au Parnasse. Sais-je un temple au sommet des Lycons? Le talent ne rend point ce que le temps efface. La gloire, hélas, ne rajeunit qu'un nom. Le guerrier de Samos, le berger d'Aphélie, mes fils ingrats m'ont-ils ravi ta foi? Ton admiration me blesse et m'humilie. Le croiras-tu? Je suis jaloux de moi. Que m'importe de vivre au-delà de ma vie? Qu'importe un nom par la mort publié? Pour moi-même, un moment aime-moi maladie, et que je sois à jamais oublié. Je vais maintenant procéder au deuxième poème, qui est Mes heures perdues de Félix Arvers, 1833. Pourtant, si tu aimais, si cette raillerie avait jeté racine et germé sourdamment, si moi qui me jouais, si tu m'avais, Marie, de la bouche et du cœur, appelé ton amant, si je t'avais trompé et si j'avais su rendre, si puissant et si doux, mon sourire de moqueur, que ton âme crédule ait pu se laisser prendre au semblant d'un amour qui n'est point dans mon cœur. Malheur à tous les deux, tôt ou tard l'imposture rapportera ses fruits d'angoisse et de douleur, et toi qui n'as rien fait, toi, pauvre créature, tu prendras comme moi ta moitié du malheur. Et si j'avais dit vrai, cependant quand j'y songe, ô femme, vois un peu ce que c'est que de nous, pour peu que cette voix qui riait du mensonge eût de torrents d'amour inondé tes genoux, comme un berceau d'enfant à la blanche fleuterie. Si j'avais suspendu mon bonheur à tes pas, malheur, encore malheur, car cette fois, Marie, hélas, ce serait toi qui ne m'aimerais pas. Était-ce donc ta loi, pitoyable nature, de reculer toujours le but que j'entrevois, et de ne mettre au cœur de chaque créature qu'un désir sans espoir et qu'un écho sans voix? Ô malédiction, était-ce ton envie de n'accomplir jamais qu'une part du souhait? Et le seul avenir était-il pour cette vie de haïr qui nous aime ou d'aimer qui nous haït? Maintenant, le troisième poème est Sérénade de Théophile Gautier, 1845. Sur le balcon où tu te penches, je veux monter, et fort perdu. Il est trop haut, et tes mains blanches n'atteignent pas mes bras tendus. Pour déjouer ta duève avare, jette un collier, un ruban d'or, ou des cordes de ta guitare, tresse une échelle ou bien encore, ôte tes fleurs, défais ton peigne, penche sur moi tes cheveux longs, torrent de jet dont le flot baigne ta jambe ronde et tes talons. Aidé par cette échelle étrange, légèrement je gravirai, et jusqu'au ciel, sans être un ange, dans les parfums, je monterai. Puis ensuite, le quatrième poème est Poésie nouvelle de Alfred de Musset, 1850. Se voir le plus possible et s'aimer seulement, sans ruse et sans détour, sans honte ni mensonge, sans qu'un désir nous trompe ou qu'un remords nous songe, vivre à deux et donner son cœur à tout moment. Respecter sa pensée, aussi loin qu'on y plonge, faire de son amour un jour au lieu d'un songe, et dans cette clarté respirer librement, ainsi respirer l'or et chanter son amant. Vous donc chaque pas touche à la grâce suprême, c'est vous la tête en fleurs qu'on croirait sans souci, c'est vous qui me disiez qu'il faut aimer ainsi. Et c'est moi, vieil enfant du doute et du blasphème, qui vous écoute
et pense et vous répond ceci. Oui, l'on vit autrement, mais c'est ainsi qu'on aime. Le prochain poème est Les fleurs du mal de Charles Baudelaire, 1857. Ils me disent, tes yeux clairs comme le cristal. Pour toi, bizarrement, quel est donc ton mérite? Quel est donc mon mérite? Sois charmante et tais-toi, mon cœur que tout irrite, excepté la candeur de l'antique animal. Ne veut pas te montrer son secret infernal, berceuse dont la main au long sommeil m'invite, ni sa noire légende avec la flamme écrite. Je hais la passion et l'esprit me fait mal. Aimons-nous doucement, l'amour dans sa guérite, ténébreux embusqué bande son arc fatal. Je connais les engins de son vieil arsenal. Crime, horreur et folie, ô pâle Marguerite, comme moi n'es-tu pas un soleil automnal? Ô ma si blanche, ô ma si froide Marguerite. Je vais maintenant passer au prochain poème qui est Poésie diverse de Pierre Corneille en 1862. Vos beaux yeux sur ma franchise n'adressent pas bien leur cou. Tête chauve et barbe grise ne sont pas viande pour vous. Quand j'aurai l'heure de vous plaire, ce serait perdre du temps. Iris, que pourriez-vous faire d'un galant de 50 ans? Ce qui vous rend adorable n'est propre qu'à m'alarmer. Je vous trouve trop aimable et crains de vous trop aimer. Mon cœur à prendre est facile, mes vœux sont des plus constants. Mais c'est un meuble inutile qu'un galant de 50 ans. Si l'armure n'est complète, si tout ne va comme il faut, il vaut mieux faire retraite que d'entreprendre un assaut. L'amour ne rend point la place à de mauvais combattants. Et rit de la vaine audace des galants de 50 ans. Le prochain poème est Le coffret de Santal de Charles Cros, 1873. Je viens de voir ma bien-aimée, et je vais au hasard, sans dessein, la bouche encore tout embaumée, du tiède contact de tes seins. Mes yeux voient à travers le voile qui laisse le plaisir récent. Dans chaque lanterne une étoile, un ami dans chaque passant. Chauve-souris disséminée, mes tristesses s'en vont en l'air, se cacher par les cheminées, noir sur le couchant vert clair. Le gaz s'allume aux étalages. Moi, je crois au lieu du trottoir, fouler sous mes pieds les nuages ou les tapis de son boudoir. Car elle suit mes courses folles et le vent vient me caresser avec le son de ses paroles et le parfum de son baiser. Elle a dû faire toutes les guerres